nai jotono no kakai nor joton kam tongbai na hanoi nai mati sek nawar sip amahai jorao hai sing tini khorang ketal samung ketal sing khanan thangi dongo bukhang mo ketal norong bagai teke boya sini takuk rajesh padi sentau bini samung khang laene te bini khorang go burini khorang mai manjui bono logirina bagai sopai kha sini bukhuk naikibo lo bosabo modeling mo khayo mo masawo te bebak ti tamdam bagi to kang saimia ke bahaya paisok bagi tini belai ke hambai bono bo ribu sunar mo enggak tahu tam musuh gorina na yon khao belai ke no kok tumakam all rounder na no akil sung multitask borok na na ya na kita merina na isa to toksi toksi nai ke nong ni no ko phải cái tao studio phải cái tên top masa sini na hapai kan ke 반 짐 싸싸이 돼 야태 hapai kan ke lam song ma se wasin chicken leg is way 반짐 싸싸이 돼 부끄러운 날 또는 너 야태 뭐 Wara, buur kiskin nai. Padi inge, abong ka tam sanai. Bisa cek wa me ko ra yo. Aku Rajesh no padi seng tabuk jora lainai. Bini recording sengir lainai. Oh, acha bo takdir se ben chona. Sap seng sem nai, Rumi. Oke, kan tuh woi biasa koren. busuk apa file emne busuk ana ri se te sa to torno video ro Mang nagai himlai makanai himang nagai Or samong je producer boy ko boke video call khai nai to. Belanya khana tok samong engke producer ko producer engke boang video call khanya bonai to. Broisa bari bong roisa bari tong tei Roisa bari tong tadi bos hai tongo. Nuru ngana. Nono babako nono blog mati sao. ngal de ka Hage nung to tini studio sopai hai bana ar tong tadi bana kok thai thai sanan namusung. Jatuhnya lah hamba ani bukro ke ani meram lain hamba itu aku mali tahu ya mali yang mana buzilia Ko network belai kena hamia hain bagi ni kor kam ke buzlia. Tabo ko public rock ni nemu khang nu kan tabuk nung je producer tai nung sini Tripura hani resap mong musamong ni haparo yapri kawai nai ni sak ni kolom tibe aji mani rang pusar no kicha misa sarai nai abu banyak seng tini mai khopsa khopsu sanani lama ngi thampi uga heda nin jartui genor hai kabang mo hai tam sanai ko producer seng nangi tong bus kanggo ngeno bus kanggo nung bo hai no tebo samong kotor klaiman tung tei yak ba yak yapri khlainai or samong ha paro nang bo nini je mani contribute khaiman thung te nini resap mong omo kha khayo belanyo khna thok nai tabo nang to fire sa phai ko je pro nang fire sa phai nai abo se final cox haiman lasnai padingke nini ko resap mong recording sing nai no tong layo tabo nang monai tong ni do naik tu
hangke tini recording pai lekha koren bo lumjak kisa belai lengjak haipano rasa mungna asake hamjago bo miya jo hospital kun mote suji kongsar jagai nai batadro haipon bo hamjak mane asake rasa mungna kobosawi phai bo hasal mani igaban lagio sini takok rajesh no belai ke hambai bin desa moto borsa baikya ege bin desa mung belai dakti no nor khanai pa manane tumung no bebak ঠিক ঠাক hangke video bo nugi manai heda ege belai ke hambai norok sini takok rajesh tei bokuk rumini rsa mung no norok support khadi tei borok no norok phandedi noni kok thai ka hambai ege asuk sawai no tini ni blog sing sasono thangi tongo long no belai keno hambai hai malai finai next blog o tei kaisa ketal rsa mung bai aba kheba ketal mukhang bai ketal khorang bai hangke tewisha malai asak joratoi jotono kaham kare no tongbai di hambai